an exciting New Year surprise from Veegaland homes. Not in Kochi, not in Calicut. Yes, it's in Trivandrum. Veegaland homes in the Luxe Series ഏറ്റവും പുതിയ പ്രൊജക്റ്റായ Lluvia Garden Trivandrum ആക്കുളത്ത് വരുന്നു. അതും റൈറ്റ് ഓപ്പോസിറ്റ് Lulu Mall. Squash court, indoor games room, mini theatre, swimming pool, jacuzzi, indoor and outdoor courts for various games. എന്നിങ്ങനെ 36ഓളം മോഡേൺ അമ്യൂണിറ്റീസും ബയോഫിലിക് ഫീച്ചേഴ്സുമുള്ള ഒരു അൾട്രാ പ്രീമിയം ലക്ഷറി അപ്പാർട്ട്മെന്റ്. IT hubs, leading educational institutions, top healthcare centers and lifestyle destinations like Lulu Mall. എല്ലാം just minutes away. ഒരു ഡ്രീം ലക്ഷറി അഡ്രസ് ട്രിവാൻഡ്രത്ത് സ്വന്തമാക്കാൻ നിങ്ങൾ ആഗ്രഹിക്കുന്നുണ്ടെങ്കിൽ now is the right opportunity.